nixoxe uyavuka ekuseni akasakhulumi awazi manje kwenzani uthi uyambingelela ukuthi awungiyeke wena nalozo othandana naye wenza lokho funda kudade wenu thanda ingane kamama wakho thanda izingane zakwenu thanda isigodi sakho thanda umphakathi wenkosi hlonipha induna yeke ukudakwa utshwala niqamba amanga nithi siminofu khona into esiyenzayo uma ulele nomuntu osifazane ninamanga ayikho leyo nto leyo thandani insizwa thandanani nizinsizwa hlalani nihlanganisa amakhanda ningamadoda nixoxe nibuzane ukuthi lemizi njobe u20 la yini esingayenza weinsizwa la ukuzama ukuyiphilisa niyeke ukufuna ukuhlala nedlulana nikhomelane ngempahla ningazazi nokuthi ikhandwa kuphi nibe ningamadoda endawo uma enayo lo muntu ongenayo kunandaba kodwa singamalungu omphakathi sonke hlalani fundani ukuthandana insizwa niyangizwa yini fundani ukubambisana kuyaxoxwa uma kubonakala ukuthi khona inkinga phakathi kweinsizwa akube khona phela umxazululi axazulule ngeqiniso kungathi makone lo ngoba uyintandokazi ona loya bese kuthi makukhuzwa kuthiwa yiyekeli lento yeni aqonda umuntu ogangile obhedile kuthiwa ndoda yeka lento le thina sikhuzwa kanjalo ke lapha ku social media ngoba siyinyanya uma ngabe ngisuke lo umuntu nje wangethuka waqamba amanga la ku social media kuvele kuqhamuke nesiphukuphuku esingenantombi sithi iyekeli lento yeni kodwa make kwasolakala mina ukuthi nginephutha hayi uphakela uyabheda vele uphakela uyashayana uphakela wenza ukuthi uphakela wenza makona intandokazi kuthiwa iyekeli lento niyanya ningabokhuza kanjalo nibokhuza indlela eqondile nikhuza ngendlela eqondile inkosi ingalokho ihlupheka inkosi ithetha amacala einsizwa ndunankulu inkosi ayiwathetha amacala einsizwa ayilokothi inkosi ngichithela inkosi isikhathi ayiwathetha inhlobo nje amacala einsizwa ngisho wena ndunankulu umuntu omkhulu kabi awathetha amacala einsizwa induna lena umuntu omkhulu kabi ayiwathetha amacala einsizwa insizwa ayitshelwe iqiniso kutholakala ukuthi ubani owonile atshelwe kuthiwa sizohlangana ngawe la ndawo sikushaye sonke uma ufuna ukona indawo musana ukutotosana ningabafana musu ukhohliwe ukuthi umfana musu ukhohliwe ukuthi insizwa okubambe la khona igaxo zozizwa ilapho uzokhumbula khona ukuthi uyindoda musana ukuhlukumeza amakhosi musana ukuhlukumeza amakhosi nilokho niwakhulumisa izinto engenamsebenzi leyo nto yabantu bokufika mina ngifuna ukuthi kube kuthiwa ngizwa kuthiwa kwanzimakwe abantu bayahamba bayokhipha umuntu bafike bamkhipha ngendlela eqondile kukhona amaphoyisa kukhona induna kukhona insizwa bamkhipha yambamba ngesandla inkosi yambuyisela esitolo hayi kodwa ukuthi sisuke bafethu sifuna ukuyohlambalaza size sishuthe senza nje isiqiniseko sokuthi inkosi yethu sifuna ukuthi ihlambalaze ngoba ngabazi inkosi yamandlazi bakhona bayazi ngaphandle kwamakhosi asilokotha asifuni hlobo into ethi inkosi ikhishwa ilanga noma isolezo noma mina ngiyifake kwi-status ngaye kuyifice nje inkosi yethi inkosi igcwele yonke indawo kunqaba thina izingane zayo nqabani nalamakhosi wonke umuntu olalele nozobona le video nqabani namakhosi othi akawazi umsebenzi wamakhosi akavala umlomo aqhubeke nalokho akwaziyo angaphazamisa abantu abathanda amakhosi ngoba sinabantu la ku social media abanesibindi sokugagula ingonyama ngegama ingonyama yaphucwa igama okuthiwa uMisuzulu yaphucwa mhla ifakwa yime esibayeni yaphucwa igama yavuka ngakusasa isiyingonyama kwathiwa idlula mithi ayikho enye idlula mithi la emhlabeni asikho isidingo sokuthi uze uchaze ukuthi insilo usibanibani idlula mithi yamakhosi idlula mithi kaBhejane ephuma esiqiweni asikho isidingo inkosi umzimela ububodwa ubukhosi bakwamzimela ile emthunzini mawuthe inkosi yakwamzimela asisekho isidingo sokuthi ubize igama uyabhalisa useHome Affairs lapha kwalishaba inkosi negama kodwa bukhona nobunye ubukhosi bakwalishaba la mawuthe inkosi nekwalishaba eyoshabeni ikhona nenye inkosi siphi isidingo sokuthi ubize igama lenkosi nize nethi izingane zenu ngamagama amakhosi njoba nidakwa nje nethiwa ngamagama amakhosi nidakiswa isiqalekisa abazali bena bahloniphanga amakhosi kuyekeni utshwala weinsizwa niyazwa ingane zakhe on a serious note utshwala bupoison buyekeni utshwala utshwala buphuzwa ngalezi ikhathi abantu sebedlile ngo11 kwazika ukudla esiswini ukuze upoison otshwala ukufika uqalulwe notamatisi esiswini hayi lento yokuvela uvuke nje kuseni ufake bona bodwa egazini ufuna ukudakwa bese wenzani ngoba umuntu akenzi lutho mase dakiwe ngicela nithande lamakhosi ngicela nivikele lamakhosi
futhi mina ngincengani ke bafowethu ngitshelana nje iqiniso angifune ukutotosa umuntu angifune kuba muhle angifune kuba namali angifune ukugwilika angazi ngikuthandazele ngathandazela into eyodwa emhlabeni ngathi uNkulunkulu wami ngoba mina ngiwumphumela weminikelo yomphakathi cela uNkulunkulu angiphe amandla okusiza izwi lokho engikwenzayo njengamanje uNkulunkulu angibusise